Heddiw 'ma dwi'n mynd i dyfu un o'r llysia symla a chyflyma sy'n ei dyfu, sef y rhuddigl neu radish. A mae'r rhuddigl yn lysieun arbennig o dda i blant i dyfu am bod o'n medru ffrwythloni mewn gynlleiad o amser. Mae o'n medru tyfu o hedyn i lysieun mewn gynlleiad a 19 diwrnod. Ond i fyny fan hyn, dwi'n siŵr gymrith o ryw 2 wsos i fis tan fydden nhw'n barod i bita. Yn ogystal â bod yn hawdd i'w tyfu, mae rhuddigl yn llawn fitamin E ac antioxidants sy'n helpu system imiwnedd ni. Wel, pan dach chi'n meddwl am rhuddigl, dach chi o hyd yn meddwl amdan y llysia bach coch poeth ma dach chi'n gael mewn salad. Ond mae yna gymaint o wahanol fathau i gael. Mae yna rei amryliw i gael, rei bach fel yna. Mae yna rei melon ddŵr mae i gael, sydd fod tu allan gwyrdd fel yna. Hefyd mae yna rei Tsieineaidd i gael, rei gwyn efo tu mewn coch. A hyd yn oed mae yna rhuddigl ar gyfer y Gaea, sef y rei Almaeneg yma. Felly, os da chi licio rhuddigl, mi gewch chi rhuddigl drwy'r flwyddyn. Da de! O mae'r rhuddigl yn lysieun hawdd iawn i dyfu. Ar ôl da chi angen i ddweud y gwir ydy twb fel un a rywfaint o gompost amal bwrpas. A dwi am blannu yr hadar rhuddigl amryliw yma. Ac all da chi eisiau gwneud ydy gwasgaru nhw'n dena ar gwynab y compost. O, mi na ddigon. A gorchuddio'r hada wedyn efo chydig bach o gompost. Da chi'm eisiau plannu nhw rydd i fyny lawr. A'i ddyfrio fo. Dwi am roi hwn yn y polytunnel fel ei fod yn cael y cyfle gorau bosib i dyfu. Ond os nad oes gennych chi polytunnel neu di gwydyr, gallwch chi roid o'r ffenast yn y tŷ.